Yo, good morning, good morning. Nandito na naman tayo sa Tansa. Oh, Ang dala mo yung dry bag. sama yung ibang tropang anglers. Oh. Sasakyan natin siguro sobra na 100 yan. Ayan o. Good morning, Philippines. Oh, happy fishing. Okay. Si parang Jopel, bumabanat na. Ay, tumunog eh, pre. Kalahating butanding. Ano? Oh. Yan na. Konti na lang. Yan na. Yan na. 1, 2, 1, 2. The epic of the comeback. Ay putang ina, sumabit. Sabi na nga ba, yan yung ano lang ano eh. Oh, dahil hindi kinaya ng gancho, kinamay na. Patay na. Natanggal. Patay na. Oh, lumangoy. Buhay pa. Buhay pa, yun. Hawakan mo dalawa parehas. Ganun mo. Dalawa. Huli check. Half day lang pero parang nag whole day na.